Цудухьа кхы любой Ӏа маьже хьеяр Даьла хьахор да ма чӀоагӀа хьога саго, йоах цо. Ӏа маьже хьеяр хьарам да, йоах цо, хьога, йоах цо. Цудухьа из маьже хьеяра Ӏаламнаха йоах кхы хьукам чудоагӀа цу чу. Хьарам долаш йола моттигаш я хьона кхувсавале а де. Мичахьа кхалнаха, маӀа наха вӀашагӀкхийтта пандар локхаш концерте халхавалар хьарам да. Любой вай хьалаьца йолаш йола ингушский ансамбль яле а, русский яле а, чеченский яле а, арабский яле а, хьажцӀен юхе Ӏохайша дагахьа Къуръан Ӏомадаь хьахьийдеш уж бале а, пандар локхаш, тӀоара тохаш халхавалар дий кхалнаха, маӀа наха хьарам да. Из хаьдда. ТӀаккха цу моттигашка кхувсавалар а дар хьарам да, хьарам да. Хьо нохчо вале а хьарам да, хьо гӀалгӀа вале а хьарам да, хьо сели вале а хьарам да, хьо лакха вале а да, хьо лохаг вале а да, хьо дика вале а да, хьо во вале а да, паччахь вале а да, хьо хьаким вале а да, хьо имам вале а да. Даьла закон да ер, Даьла закон да. Хьарам даьд ер Дала, хьарам даьд. Амар-нахьи даьдий вай гӀалгӀай мехка багӀаш болча дийшача наха, боккхача наха цу балха даьд, хӀанзчул 20 шу хьалха вӀашагӀкхийтта. 10 шу хьалха цӀаькхаза вӀашагӀкхийтта, 5 шу хьалха цӀаькхаза вӀашагӀкхийтта. Ва нах, боккъал халха ма дувла, уж моттигаш ма лелае. Къаьстта дий хьона хьалчагӀдеча метте, саг йоагӀача моттигашка халха бу нах бий, юрта дӀа а хоадабе цар дика ма лур дац вай кхы меттел аьнна, дӀаалар меттел, из моттиг хьабӀаргайча амар-нахьи деш, латташ дий вай, латташ да, значит, дийшача наха тӀера, ахь тӀера яьнна из хӀама да, из хьарам оагӀонаш тӀа хир оагӀув я. Амма бакъда, из пандар боацаш, кхалнах боацаш, фата йоацаш, дегӀ сетташ, цхьа кхалсага дегӀ тардеш, цхьа кераста сага халхар доацаш, вайнаьха халхар да а этта зӀамсаго ше дича, из хьарам дий? ШафиӀий мазхӀабага из хьарам дац, карахӀат да. Но амма бакъда хьарам хул, цхьа де тоам боацаш волча саго из дарий, цунна сий дов, цунна хьарам да аьнна дукхане, масала, Ӏалам саг, воккха саг, наха юкъе дика лоархӀаш вола, дин леладеш вола саг, цу тайпара, цу саго из бича-м, кхычарна мегаш хилча, цунна карахӀат да из, муруватул яхаш дола, къонахчун сий яхаш дола куц дӀадоаккх, цул тӀехьагӀа цун къамаьлах тешам ца лоархӀаш шарӀо. Вот иштта из цунна. ТӀаккха кхалнаха шоаш къаьстта болаш хинна иштта из. ТӀаккха дӀахо моллагӀа заниматься деш Ӏа хьедеш дола дегӀ дий, цох а ракъс оал. МоллагӀа Ӏа еш йола спортивни заняти, цох а ракъс оал. Цудухьа ракъс яхаш дола Ӏарбий дош дий, духхьал халхар яхилга дац, заниматься дар яхилга дац, Даьла хьоахавар яха кхоккхиг да уж.